Piancilna a lian 14. Abram in Lot honkhia. Shinar kumpipa Amrafel, Elasar kumpipa Ariok, Elam kumpipa Kedorlaomer le Goiim kumpipa Tidalte hun lai-in hih kumpite in Sodom kumpipa Bera, Gomorrah kumpipa Beshar, Admah kumpipa Shinab, Zeboiim kumpipa Shemeber le Bela Zoar kumpipa kumpi ngate va sim uh hi. Hih kumpi ngate in kipawlna bawlin Siddim kuam ci tuipi ah a galkapte uh gawm uh hi. Amaute kum 12 sung Kedorlaomer khutnuai-ah om uh a, ahi hangin a kum 13na ciangin amaute in lehdo uh hi. A kum 14na ciangin Kedorlaomer le amah tawh a kipawl kumpite hong pai-in sehnel gamgi Elparan ciang dongah Ashtaroth Karnaim gama Rephaim, Ham gama Zuzim, Shaveh Kiriathaim gama Emim le amau gam Seir mual tunga Hori mite hong zo uh hi. Tua ciangin amaute kihei kikin En-mishpat Kadesh ah hong pai uh a, Amalek mite gam khempeuh le Hazazon-tamar gama teng Amor mite hong zo uh hi. Tua ciangin Sodom kumpipa, Gomorrah kumpipa, Admah kumpipa, Zeboiim kumpipa le Bela Zoar kumpipa kuankhia uh a, amaute kipawlin Siddim kuamah Ela kumpipa Kedorlaomer, Goiim kumpipa Tidal, Shinar kumpipa Amrafel le Elasar kumpipa Ariok tawh kido uh a, kumpi li kigawm le kumpi nga kigawm kido uh hi. Siddim kuam pen kultal khukte tawh kidim a, Sodom le Gomorrah kumpite a tai uh ciangin pawlkhat tua khukte sungah kia uh a, a om laiteng mual tungah tai uh hi. Tua ahih ciangin galte in Sodom le Gomorrah-te na khempeuh le a an khempeuh uh la-in a ciah uh hi. Amaute in Sodom-a a teng Lot, Abraham sanggampa tapa le a na khempeuh zong la-in a paikhia uh hi. Tua ciangin a suakta mi khat hong pai-in Hebrew mi Abram kiangah hong gen hi. Amah pen Eshkol le Aner sanggampa ahi hi. Amor mi hi a, Mamre tawsaw gei-ah teng hi. Hih mite pen Abram kipawlpihte ahi hi. Ama behpa salin a kimatna Abram in a zak ciangin ama inn sunga a suak a kihilhsa ama mi 380te makaihin Dan ciang dong a delhin a pai uh hi. Amah in zan hunin ama pawlte, amah le a nasemte, amaute a do dingin khenin amaute zo a, Damascus leilu lam Hobah ciang dong a delh uh hi. Tua ciangin amah in Lot le ama na khempeuh numeite le a galmatte tawh a ciahpih kik hi. Melkhizedek in Abram thupha pia. Abram in Kedorlaomer kumpipa le a pawlte a zawhna panin a ciah kik ciangin amah a dawn dingin Sodom kumpipa, Shaveh kuam kumpipa kuamah na pai hi. Tua ciangin Jerusalem kumpipa Melkhizedek in an le lenggahzu hong pusuah hi. Amah pen Sangpen Pasian siampi zong ahi hi. Amah in thupha pia a, Vantung le leitung a bawl sangpen Pasian in Abram thupha pia hen. Na galte na khut sungah a hong pia sangpen Pasian in thupha ngah hen, a ci hi. Abram in na khempeuh sawma khat ama tungah a pia hi. Sodom kumpipa in Abram kiangah, a mite hong pia inla, ahi hangin a nate nang a dingin la in, a ci hi. Ahi hangin Abram in Sodom kumpipa kiangah, vantung le leitung a bawl sangpen Topa Pasian tungah ka kiciam khin hi. Nangmah in Abram ka hausak hi ci kha ding na hih manin, mimkhau ahi a, khedapkhau ahi a, nangma a ahi na khat peuhpeuh ahi zongin ka la kei ding hi. Tangvalte neihsate le kei tawh hong kuan mite tan dingte lo buang bangmah ka la kei ding hi. Aner, Eshkol le Mamre-te amau tan ding pia in, a ci hi.